Pathien hratna zar chauin hi chen chen hi ei zuk phak a. Ei rongbawlna hai le ei thil nei hai khom Lalpa zar a nia, insit um lo tak tak a nih. Lalpan ei hma ṭhuoi pei ding a nih ti hi ei innghatna ni sien la. Khawvel a hung changkang pei a. Kei chu hieng lai hin ka um a, thaw naw ninga ka hriet phak nawh ti thei ruol lovin khawvel hi a changkang hrat ta a. Ei unau, ei kohran chanpui, ṭhalai chanpui hai, hmun dang danga um haiin, rongbawlna a inhriet paw theina ding dam, ṭawngṭaina a insan theina ding dam tiin music, video, YouTube hai dam an lo siem a. Chuong hai chu enton tina ni chuong loin, eini Neithang veng khom ei kohran sunga hin Pathien malsawmna zarin, ei khaw sunga um zing zing lo, hmun dang danga sin thaw a suok, inchukna leia suok dam ei um a. Chuong hai chun khaw sunga um hai, ieng chen am ei phak, ei inhmang dan, ei rongbawl dan hai an hmu thei nuom em em a, a vel velin an hung hril hlak a. Chuong hai le ei rongbawlna, ei kalpenna, ei inhriet paw zing theina ding le, ṭawngṭaina ei inhriet thei peina ding le, eini ei unau hai el ni lovin, ei member chanpui hai hmun dang danga, kohran dang, khawvel danga um hai khoma Lalpa rama rong ei bawlna, ei kalpenna hi an lo hmu a, malsawmna an lo chang tak duoin tiin, Neithang Veng Christian Ṭhalai Pawl chun YouTube channel a lo siem ve a nih. Chu chu vawizan October tarik ni 17, kum 2021, Group Conference a voi thumna, kum 2021 huna hin hi YouTube channel hi Pathien ropuina dingin ei hawng ding a nia. Ei Pathien thu chun iengkim in thaw taphot Pathien ropuina dingin thaw hlak ro a ti a. Eini khom hi YouTube hmangtu le entu haiin Pathien rama ei rongbawlna le inzawm a nih ti hi hre zing ei ta. A neitu hai ei ni seng a. Hmun dang danga chu hieng ang thil thawna lei hin thil ṭha awma inlang ni sien la khom, inrem nawna, buoina, insel inhalna a chawk suok rawp hlak a nih. Chuong ang chu um lo dingin Pathienin mi ṭhuoi sien la. Dut tak le ngaihlu taka enkawltu hai ni seng dingin Christian Ṭhalai Pawl aiawin fielna ka hung siem a, hi hung tiem lang ka ta, a sunga hin description khom a um a, chuong hai chu ei suklang ding ni raw se. Hi YouTube channel Independent Church of India, Neithang Veng Christian Ṭhalai Pawl YouTube channel, Pathien ropuina dingin vawizana inthok hin Pathien hmingin ei hawng a nih. A sunga description tiem langna hung nei ka tih. Hi YouTube channel hi Neithang Veng ICI Christian Ṭhalai Pawlin Pathien rama rongbawlna le inzawma inhriet pawna ṭha lem a um theina ding le a rongbawlna KTP activities hai insit um tak ni sien khom, mihai ta dinga malsawmna a lo ni tak duoi tia beiseina neia a siem a nih. Hi channel-a hin kohran le inzawmna nei video annawleh thlalak, photo hai chau upload phal ning a tih. Admin, Independent Church of India, Neithang Veng Christian Ṭhalai Pawl YouTube channel. Pathien kuoma ṭawngṭaina lo nei ei tih. Mi hmangaitu le mi lunginsiettu Lalpa kan Pathien, kan hril tak ang khan, i ṭhuoina ropui tak, i thilthawtheina hai, hi khuoa kohran indin, Neithang Veng Christian Ṭhalai Pawl hai, Lalpa, i malsawmna tiem seng loin i mi ṭhuoi leiin ropuina le chawimawina kan pek che a. I mi ṭhuoina, i malsawmna kan dawng hai po po leiin kan inpak che a, lawmthu kan hril che a nih. Khawvel a changkang pei a, Lalpa, keini khom vawizan hin internet hai hmang phain kan lo um ta a. Chutaka chun kan rongbawlna hai inhriet pawna ṭha a um theina ding le Ṭawngṭaina a hai kan insan tawh a, kan inhriet theina ding tiin hmathlir ṭha tak nangma ringsana neiin Neithang Veng Christian Ṭhalai Pawl chun YouTube channel kan hei siem ve a ni a. Hi YouTube channel hi i ropuina dingin, mi hre pek dingin i lunginsietna kan ngen a. Hi YouTube channel lei hin Kohran Ṭhalai Pawl inthuruolna chawksietin um naw sien la. Lalpa, nangma ang lungril puta, i ropuina ding a ni ang hrimin, dut taka enkol thei dingin kan rengin kan lungrila a tharin sin thawin mi ṭhangpui dingin i lunginsietna kan ngen che. Hi YouTube channel hi i ropuina dingin kan inhlan bawk a nih. Kan hma ṭhuoiin mi umpui pei la. Hi YouTube channel fe thlenga kan rawngbawlna insit um tak tak ni sien la khawm, lo entu haiin Lalpa nangin ṭul le ṭha i ti ang peia i malsawmna an dawng pha theina dingin hi YouTube channel hi mal mi sawm pek dingin kan ngen bawk che. Ropuina le chawimawina tharin kan inhlan che a. Chuonghai chu mi sandamtu kan Lalpa Isu hmingin kan hni che. Amen.